Mejuah-juah ras selamat pagi man banta kerina. I bas wari enda seh ka me kita ku bas pembahasen bahan PJJ-nta minggu enda. Mari sibuka kitabta Kuan-kuanen bindu 3 ayat 19 seh 22. Ogeken kami nina bagenda. Tuhan njadiken doni enda alu kepentarenNa. Alu kebeluhenNa itamakenNa langit i bas inganna, alu pemetehNa ibahanNa maler lau belin. Bage me embun si mereken udan ku doni enda. Erkiteken si e, o anakku, ola kal sirangi kepentaren ras pemeteh, ola pulah-pulahi pe. E kap si mereken kegeluhen, kegeluhen si senang dingen damai man bandu. Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, enda pe minggu enda iperuntukken moderamenta kerna evaluasi bahan PJJ tahun si lepas. Tetap denga i bas titik kreatif merawat lingkungan. Adi aku ngidahsa, kawitenna ras minggu si erbi, minggu si erbi memang ibahan landasen engkai maka manusia si itugasken ngusahai doni. Adi bas minggu enda, enda me dasar atau modal atau gegeh i bas manusia guna njagai ras ngusahai doni enda. Kai e? Kepentaren. Erkiteken si e, tema si iangkatken, kepentaren mereken kegeluhen. Kekelengen ni Tuhan, si idah i jenda, si tuhuna khusus teks enda itulisken Salomo guna mpersingeti anak muda atau kalak si nguda. E maka judulna Ajaren man Anak Perana. Ya, artina adi man Salomo, kepentaren e tuhu-tuhu penting. Si idah pe bas tulisen-tulisenna, i bas puisi-puisina, kepentaren e sungguh penting. Malah adina si perdiateken i bas teksta wari enda, kepentaren e, e me ibahan Salomo penggelaren nandangi Dibata. Jadi, kepentaren e i bas Dibata jine, kepentaren e Dibata, e maka i bas piga-piga teks si tuhuna isuruh maka anak si nguda harus mengejar kepentaren lebih asa kai pe. Karena kepentaren e sungguh bermakna janah rehna pe i bas Dibata nari. Adi si perdiateken teks khusus ayat si jadi bahanta i bas wari enda, teridah i je si pemena lebe, gambaren bagaimana kualitasnya, besarnya, berpengaruhnya, luar biasanya kepentaren e tupung doni enda ijadiken Dibata. Jadi ikatakenna, kepentaren e me si tuhuna alat Dibata guna nepa doni. Jadi kepentaren e sungguh luar biasa. Kepentaren e me erbahanca atau dasar Dibata namaken langit i bas inganna. Jadi langit i bas inganna si tuhuna banci sibayangken dari sekian banyak planet, sekian banyak galaksi, kerina itempatken Dibata i bas titik-titik tertentu yang tidak mempengaruhi pergeseran satu dengan yang lain. Secara logika manusia, adi aku ngatakenca e sungguh luar biasa menurutku. Engkai maka bage ningku? Doni enda, dia sebenarnya ada di tengah awang-awang yang tidak ada penahan dari bawah, Dan dia berputar mengelilingi matahari. Dan di sumbunya pun dia berputar sekalian. E kuakap pengajarenta. Pengajaren anak sekolah tupung si ndai. Nah, adi siperdiateken kekuaten, aku pe, ih, asa kai nge enda gravitasina bumi enda? Maka enggo la ndabuh, lau si arah adi kibul kin ia dekam, lau si arah teruh adi kita tedis arah das. Atau orang yang di bawah sana kita di seberang dasar bumi sebelah bawah, kita ka teruh bage. Seberapa besar kekuatannya untuk menarik lautan atau air yang begitu banyak volumenya, 2/3 dari volume bumi, daratan. Banci kap ndu la ndabuh gitu loh. La geling gitu. Luar biasa ya. Adi sipikir-pikiri, sangat luar biasa. Dan bukan hanya bumi. Beribu-ribu benda-benda yang ada di dunia ini. Tepat semua di titiknya, tidak ada yang bersentuhan. Itulah kepentaren Dibata. Itu dahsyatnya. E maka ibahanna lau maler. Berarti maksudnya air itu sejenis benda cair yang bisa mengalir gitu. Mengalir. Malahan ikatakenna kam air mengalir ketika panas menguap menjadi embun, embun ka me si nusur ku doni jadi udan. Embun membeku, e maka mencair pada saatnya dan turunlah hujan. Bagem kepentaren Dibata erban proses terjadinya dan setelah terciptanya, bagaimana proses meneruskan sura-sura Dibata i bas kerina tinepana. Bage kira-kira. Jadi luar biasa ya, luar biasa. Erkiteken bage belinna, berkuasana, bage luar biasana kepentaren Dibata e. E maka nina pemasmur, nina penulis kitab Kuan-kuanen, ula kal sirangi, ula sirangi kepentaren e. Pulahi pe ula. Karena manusia memang tidak ada lagi artinya kalau tidak punya kepentaren, ya. Tidak ada artinya. Apalagi kalau kepentaren e iperuntukken guna memberi apa ya, kehancuran bage. Enggo luar biasa kal menyakitkan kehidupan manusia itu. Kira-kira, maka ula kal pulahi, ula kal sirangi kepentaren e. Kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus. Nah, kepentaren enda me ketika napas sang ilahi bengket ku bas kula manusia arah igungna, seh maka ia nggeluh. Kegeluhen si imaksudken e adalah kegeluhen yang mengandung sesuatu yang ilahi yang tercermin dalam kepentarenna. Jadi makna kepentaren i jenda man manusia e maka makna kesegambaran dengan Tuhan yang memiliki kualitas, dalam tanda petik, kualitas ilahi, si banci mereken kegeluhen man bana. Penungkunenna, buat apa kepentaren ilahi diberikan kepada manusia yang segambar dengan Allah? E maka untuk mengusahai, njaga, merawat, meneruskan, memelihara, membuat berkualitas kerina tinepa Dibata si enggo itepana. Sebab situhuna kepentaren si bage si ibereken Dibata e nge si mereken kegeluhen. Jadi kegeluhen maksudna tidak ada penderitaan di dalam kehidupan itu bage. Malahan dari kegeluhen manusia tercipta harmonisasi, harmonisasi antara satu tinepa dengan tinepa yang lain. Dua identifikasi atau indikator si ikataken penulis Kuan-kuanen kerna kegeluhen si maksudken. Si pertama senang, si peduaken damai. Labo kegeluhen makna harafiah, ertina la pe sipake kepentaren Dibata e i bas geluhta, nggeluh nge kita, nggeluh nge sekelewetta. Tapi apa yang terjadi dalam kegeluhen itu? Adakah di dalamnya senang? Adakah di dalamnya tenang? Adakah di dalamnya kedamaian? E kap me ibereken Dibata kepentaren man banta untuk menciptakan kesenangan dalam hidup ini. Kesegambaran manusia dengan Allah diinterpretasikan manusia bahwa dia menjadi wakil Allah menciptakan kesenangan dalam hidup. Manusia sebagai gambar Dibata menjadi wakil Dibata untuk menciptakan kedamaian dan untuk semua ciptaan Tuhan. Kekelengen Tuhan, tidak ada orang atau manusia si la pentar. Si jadi masalah, uga kepentaren e igunaken i bas kegeluhenna. Buktina, genduari, misalna, kai pe banci ban manusia, si la erguna banci banna jadi erguna. Si lanai bernilai ibahanna menjadi sesuatu si bernilai. Berarti manusia situhuna pentar. Pentar. Tapi adina kepentaren e la terus diasah, la terus ipergunaken, malahan ipergunaken hanya untuk diri sendiri dan menyenangkan diri sendiri, berpusat untuk kegeluhen diri, mungkin kepentaren kita e kita gunakan untuk menyenangkan diri tanpa memperhitungkan ketersinggungan ku sekelewetta bage. Lanai masalah, apalagi tinepa si deban. Kam pikir, dongkel siakap, contoh ya, dongkel siakap bas motorta sampah, kerpeak. Kita buang keluar. Si penting motorku enggo aman. E ka ego e, ego. Bage pe misalna adina lit si memproduksi pertanian misalna. Si ban la siperhitungken orang sakit karena sesuatu yang kita lakukan, si penting sikap lalap produk pertanianta. Merga gitu. Atau ya si erbinagana makanan. Pokoknya banyak untung. E ka ego e. Adi kepentaren si ibereken Dibata silakoken guna sesuatu yang seperti ini, boro-boro memberikan kehidupan. Anda sedang membunuh ciptaan lain yang ada di sekitar Anda. Labo maba senang, maba damai, bukan. Lang, ai jauh dari panggang dari api adi bage. Adina kin kita ngerana kerna kreatif merap lingkungan, itu ertina kepentaren ntah pe kecerdasen si ibereken Dibata man banta tetap sipakeken guna kemalemen ate sekelewetta. Khususna adi i Tanah Karo misalna sampah. Gerejanta enggo menampung sampah dengan bank sampah. Mari kita ikuti program-programnya. Setidaknya gereja menjadi panutan. La gia kerina kal ngikutisa, setidaknya adalah yang menjadi contoh atau teladan bage kira-kira. Ape ka adi bas gereja-gerejanta si bentuk tim bank sampah, la gia tiap wari berproduksi, sekali seminggu ketika jemaat kita ke gereja, dia bawa sampah. Labo muluk-muluk, bage. Banci silakoken. Setidaknya itu menjadi motivasi nandangi teman-teman jaga kesehatan, jaga lingkungan, bage kira-kira. Maka kita pentar, kita bisa, apalagi kam kaula muda, anak-anak si nguda, kalau bisa membuat satu terobosan baru, melalui kecerdasan si ibereken Dibata untuk sesuatu yang bisa dilakukan untuk menjaga lingkungan, banci ban pulung-pulung kam bage Permata bisa mencetuskan ide-ide kreatif, termasuk penanganan sampah, termasuk penanganan pertanian dengan pupuk-pupuk organik, bage kira-kira. Kuakap si banci kubereken guna nambah-nambahi persiapenta i bas minggu enda. Tuhan masu-masu.